Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda.
Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente
en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento.
Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder.
Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación.
Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda.
Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz.
Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza.
Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones.
Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación.
Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda.
Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente
en mi transformación. Transformo el dolor en sabiduría y fortaleza. Todo lo que vivo apoya mi crecimiento. Suelto heridas antiguas y permito una sanación profunda. Mis desafíos se convierten en lecciones. Mi pasado se convierte en poder. Renazco renovada, centrada y en paz. Confío plenamente en mi transformación.